Lai hi leiset hitin ajin ache in, houbung changsal ahin, kom ho jong kinem tan, lai chan gei hi, lei ji. Thil dan hi i vet le. Hichun, hilam tu ginmo khat a um in. Lang hi. Hung che ma le, lai la. Asusi kha dem. Ijat chang um in. Tua lei keh hi. Asunga thang ho tui che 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 le. Tia le ni, kho pen hi. Chulanga nala hung pa hi. Chulanga nala hung pa hi. Ahung dan kitup lou jeh le. Hilai nala che lou. Phatna hilai la a tui. Che che phatna hi. Lang khu. Hiti khu hi di ham ti hi. Ginmo ahin. Lai houin lampi lai tah nala hung hi. Tui hung long, lhang ho hung long hi. Kivet tup lou jeh hi kit in, chung langa khu. Tui lonna kitup ta ho ngai. Lampi lai tah lhang ho hung phat in. Christmas lai a, lampi kivuh tuh lei sa jouse a, an pu lhan lai. Hiti hin pi le avuh in. Ahim him in, masangin houin mun hi. Hiche lang hi, lang hi, hiche lang kah hi, sese hi, bo asanga sang hi. Bo asanga sang. Ngai lang hi tui lonna kiti mong mong na um lou hi. Khat hung che chen dozer in amun asusu na hile. NHPC a konin nala khat hung in ahile. Hiti hin tui hi lang a hung kipui in. Hulang lampi hung kisuh nem kit le hiti hin tui joh hi hi. Lang side na khun tui ache che tan. Masanga vang chu hiche houin tama khu nala khat che a. Hilai khu Pu Ngamsei te Pukri ana um a. Hichea kona chu tui chu long lha kit na, tua parking iti na aum talou. Pa let kho in muna kho. Tui na long lha a. Lai chu. Lui khu ana kisem a, kisil ji ahi. Tui na kikhel gam tan, kalang khu. Tui umlouna suh in. Masanga hilang tui umlouna hi tui veina hung suh ta.